Major prize. Major prize? Oh, sige. Pila. 1 to 500. 1 to 500. Mana? Guess the number. 1 to 500. First syllable. First Ano sila syllable. bulboy? Digit kaya, digit. Hula, number. Tapos na, nasulat na ka. Nasulat na 1 to 500. 1 to 500. 88. Higher. Higher. Higher? Ulit ka na. Higher. Hindi mo. Bali. Pila. Ganon. Oo. Twice it. Higher. Balik na. Balik ka, balik. 120. Higher. Higher. Balik. Ulit. 499. Lower. Lower. Ano sabi niya? 499. Wait, dapat makinig kayo. 499. 499. Makinig po, 499, lower. 499. Higher. Higher. Pila. 480. 499. Lower. Oh. Lower. 475. Higher! Lower. Lower. 479. Lower. Lower. 76. Oh. 476. Another round. Next. Ulit. Okay, nakuha niyo na. Hoy, kayo lahat sumali. Ayoko kasi Lahat kayo sumali ha. madali lang, di ba? Hoy, kayo lahat. Wala manonood ng live ha? Wala manonood ng Hoy, live. walang manonood ng Okay, live ha. pila. Kita nyo. Pila. Ulit. Number. Guess the number po. Guess the number. Para po sa Sharon. Para sa Sharon. Okay, let's go. Oh, pila. Hula. Okay, next. Hula the number. From 1 to 500. Hindi pa Hula. lalaro dyan. Laro na po. Hula. 388. Lower. 388. Lower. 200. Higher. Oo. 200. 200 ang last. 200 ang last. 200. Lower. Higher. Sinabi mo? Lower. 200. Higher. Higher. Oh. 300. Lower. So between... Lower. Pila. Lower po, lower. 240. Lower. Lower. Lower po. Dito kayo. Abante po tayo. Sige, alam nyo. 235. Lower. Lower. 260. Lower. 225. High. Lower. Lower. 220. Lower. 218. Price. Fire game tayo. Lahat tayo. Tayo. Kaya ka na mag-organize sa team ng mga to. Oh, yung mga hindi nanalo. Sige pa, hindi nanalo. Okay, next. Hindi ka nanalo. Pila. Hula ang number. Hula the number. Yes, the number again. Mayos kayo, hindi pa ako nananalo. Mayos kayo! Pinaka-digit. 1 to 500 na lang na mag-apat. 195. Sige. 195. Lower. Lower. 100. Higher. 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 140. Lower.
Gamay na lang, di ba? Lower. Ah, si Christian. Ay! Basta ko naminaw! Di ba daw? Basta naminaw mo daw! What? No cheating. 119. That's lower. Lower! 115! Nandun 19! Pinagitnaan eh. Wala sa pila eh. Oh, wala sa pila. DQ. Disqualified. Default, default. DQ. Disqualified. Ayo, pichon. Kuya Paul. Wala na sa. Kaya pa siya. Wait lang. Wala pa ka eh. Hindi ba develop? Hindi pa. Yun na yun. Okay na yun. Okay na. Okay, okay. Wala pa. Oh, si Bayo, hindi mo nanalo. Wala